Dzisiaj jest troszkę łatwiej, Šiandien yra lengviau, bo już nie mamy żadnego proroka o trudnym imieniu. nes jau neturime tokio pranašo, kuris turėtų sunkų vardą. Sudėtingą. Chociaż pierwsze czytanie było z proroka Amosa. Nors pirmasis skaitinys buvo iš pranašo Amoso. Ale zajmijmy się Ewangelią. Bet užsimkime Evangeliją. Mamy tam w sposób oczywisty pokazane dwie postaci. Ten yra akivaizdžiai parodyti du žmonės. Bogacz, który ma wszystko, Turtuolis, kuri turi viską, i Łazarz, który nie ma nic, ir Lozorius, kuris nieko neturi. ale coś ma. Bet kažką turi, Bo ze wszystkich przypowieści, które mówi Jezus, nes iš visų palyginimų, kuriuos turi Jėzus, tylko w jednej jest postać, która ma imię. tik tai vienas yra palyginimas, kuris turi vardą. I to jest właśnie Łazarz. Ir tai būtent Lozorius. To mówi nam, że coś jest tutaj wyjątkowego. Tai sako, kad čia yra kažkas ypatingo. Czyli Łazarz ma imię, Tai yra Lozorius turi vardą, które w sensie biblijnym kuris biblinė prasme. rozumiemy jako bycie znanym przez Boga. Jį suprantame kaip būti Dievo žinomu, Bo imię nadaje Pan Bóg. nes vardą duoda Dievas, Po to, żeby mógł nas wezwać. tam, kad galėtų mus pakviesti. To imię też, znowu w sensie biblijnym, Tas vardas, aišku, ta biblinė prasme określa nasze powołanie. apibūdina mūsų pašaukimą. I imię Łazarz jest ciekawe. Ir vardas Lozorius yra įdomus. To jest taka grecka forma Tai yra tokia graikiška forma imienia hebrajskiego hebrajų kalbos. Eleazar. Eleazaras. Pamiętamy, w Starym Testamencie były takie osoby, Atsimename, Senajame testamente buvo tokie asmenys, które nosiły takie imię. kurie buvo vadinami tokiais vardais. Pamiętamy, że jest sporo postaci, Atsimename, kad yra daug tokių figūrų, których imiona zaczynają się na L. kurių vardai prasideda L. To jest taka cząstka, która znaczy Bóg. Tai yra tokia dalelytė, kuri reiškia Dievas. Mamy na przykład Eliahu, Pavyzdžiui, turime vardą Elijahu. czyli Eliasz. Tai yra Elijas. Imię zatem Eleazar Vardas Eliazar będzie znaczyło Pan, Bóg, reikš Dievas, viešpats, a druga część o kita dalis jest wzięta od słowa Ezer. yra paimta nuo žodžio Ezer. To jest słowo, którego używa Bóg, Tai yra žodis, kurį naudoja Dievas, kiedy patrzy na Adama kuomet žiūri į Adomą i mówi, niedobrze, żeby mężczyzna był sam. ir sako, negerai, kad vyras būtų vienas. Dajmy mu Ezer, Duokime jam Ezer, dajmy mu pomoc. duokime jam pagalbą. Więc Eleazar Taigi Eleazar znaczy ten, któremu pomaga Bóg. reiškia, kad tas, kuriam padeda Dievas. I to jest imię Łazarz. Ir tai yra vardas Lozorius. Tyle, że jak czytamy tę przypowieść, Tik tiek, kai skaitome tą palyginimą, no to tak wiele tej pomocy Pana Boga nie widać. tai daug pagalbos tame nesimato. Niektórzy mówią, że te psy, które lizały Łazarza, Kai kas sako, kad tie šunės, kurie laižė Lozorių, no są jakimś pocieszeniem. yra kažkokia pagoda. Ale raczej w Piśmie Świętym psy Bet šventajame rašte verčiau tie šunės symbolizują coś negatywnego. simbolizuoja kažką negatyvaus. Poza tym to są dzikie psy, które żyją na ulicy. Be to tai yra laukiniai šunės, kurie gyvena gatvėje. Nie wiem, czy to są takie czyste zwierzęta. Nežinau, ar tai yra tokie švarūs gyvūnai. Nie wiem, czy jedzą takie czyste rzeczy. Nežinau, ar jie ėda tokius švarius dalykus. I potem jakby taki pies miał mnie lizać Ir po to, jeigu toks šuo turėtų mane laižyti i jeszcze w dodatku moje rany, ir dar mano žaizdas, to za każdym takim polizaniem tai po kiekvieno tokio laižymo dostaje 1000 bakterii. gaunu 1000 bakterijų. Więc raczej to, że psy go lizały, Taigi, kad jį laižė šunės, to nie jest nic dobrego. tai nieko gero nėra. Jest napisane, że Łazarz leżał u bramy, Yra parašyta, kad Lozorius gulėjo prie vartų, ale w oryginale mamy tam stronę bierną. bet turime
Originale turime žodį, Jak strona, czyli że nie, że leży, ne kad guli, ale ktoś go położył. bet kažkas jį padėjo. I być może chodzi o to, Ir galbūt eina kalba apie tai, że jakoś Łazarz był sparaliżowany kad Lozorius buvo kažkaip paralyžiuotas. i dlatego też był biedakiem. Ir todėl toks buvo vargšas, Nie mógł pracować. negalėjo dirbti. Tym bardziej potrzebował pomocy. Tuo labiau jam reikėjo pagalbos. Natomiast bogacz Tuo tarpu turtuolis jest opisany jako człowiek, yra aprašytas kaip žmogus, który nosił najlepsze ubranie. kuris nešiojo geriausius drabužius. Z jednej strony ubranie to wierzchnie Iš vienos pusės tai yra viršutiniai drabužiai i też to, co miał pod spodem. ir taip pat, ką turėjo To ten były toliau. najdroższe w tym czasie materiały. Tai buvo patys brangiausi tuo metu, medžiagos brangiausios. No, to nie jest nic złego nosić drogie rzeczy, Tai nieko blogo yra nešioti brangius drabužius. ale ciekawe, że jest tam podane, Bet įdomu, kad ten yra parašyta, że on nie zakładał tych najlepszych szat kad jisai neapsirengė tais geriausiais rūbais na jakieś uroczystości, į kažkokią šventę. albo kiedy szedł do świątyni, Arba kada ėjo į šventyklą. ale on je nosił codziennie. Bet juos nešiojo kasdieną. No jak, ale no, nie zakłada najlepszego garnituru, Bet kaipgi aš nesirengiu geriausios eilutės, kiedy idę kosić trawę, kuomet einu šienauti žolės. albo idę z kolegami pograć w piłkę. Arba einu žaisti futbolą su draugais. A on nosił te najlepsze ubrania O jis nešiojo tos geriausius drabužius codziennie, w zwykłe dni. kiekvieną dieną paprastomis dienomis. Więc był niesamowicie bogaty. Tai buvo labai turtingas. Miał tyle pieniędzy, Turėjo tiek pinigų, że kupował najdroższe rzeczy kad pirko brangiausius dalykus i mówi, ojej, poplamiłem się winem. ir sako, apsipyliau vynu. To się nie spiesze. Tai jau neįmanoma išplauti. No wyrzucamy. Tai jis išmesdavo. Dawaj nowe. Duok naujų. Stać go było na to. Jisai pajėgė tai nupirkti. Zobaczcie, że tekst nie mówi nam, Pasižiūrėkite, kad tekstas mums nesako, że to był morderca, jog tai buvo žmogžudys, złodziej, vagis, że kopał codziennie Łazarza kad kiekvieną dieną spardė Lozorių. i mówi, nie lubię cię. Jis sako, nemėgstu tavęs. Nie, tego nie ma. Ne, to nėra. Normalny człowiek. Normalus žmogus. No, normalnie żyje. Normaliai gyvena, Je, pije, śpi, geria, valgo, miega, bawi się. žaidžia, Nic złego. leidžia laiką, nieko blogo. W Ewangelii Łukasza Luko Evangelijoje bardzo często ciężki grzech labai dažnai sunki nuodėmė ukazany jest nie jako czyn, nurodoma yra ne kaip po veiksmas, akcja, kažkokia akcija, tylko jako zaniedbanie. bet taip tarsi neprižiūri to dalyko. Nie widzę, co powinienem był zrobić. Nematau, ką turėčiau padaryti. Wiele razy Jezus mówi, Jėzus daug kartų sako, czuwajcie, budėkite, jakby bądźcie ostrożni, tarsi būkite atsargus, miejcie otwarte oczy, turėkite atvers akis, co dobrego trzeba byłoby zrobić. ką gero reikėtų padaryti. I wiemy, że ten bogaty nigdy nie pomógł Łazarzowi. Ir žinome, kad tas turtuolis niekada nepadėjo Lozoriui. Po co czytamy tę przypowieść? Kodėl mes skaitome tą palyginimą? Po to, żeby wiedzieć, że Tam, kad žinotume, ktoś, kto jest bogaty jog tas, kuris yra turtingas i nie pomaga ubogim, ir nepadeda vargšam, to jest zły człowiek, tai yra blogas žmogus. a człowiek ubogi, O vargšas žmogus, któremu nikt nie pomaga, kuriam niekas nepadeda, jest w bardzo złym położeniu. yra labai blogoj situacijai. Po to czytamy? Dėl to skaitome? Nie. Ne. To jest oczywiste. Tai yra akivaizdu. Że jak ktoś nie pomaga innym, Jeigu kažkas nepadeda kitiems, to czujemy, że to jest nie w porządku. tai jaučiamės, kad tai nėra tvarka. Po co jest ta przypowieść? Kodėl, kam yra tas palyginimas? Musisz podjąć decyzję. Turi apsispręsti, Kim dzisiaj jesteś? kuo šiandien esi, Bogaczem turtuoliu czy Łazarzem? ar Lozorium. Wybór nie jest łatwy, Pasirinkimas nėra lengvas. bo o ile trochę się czuję Łazarzem, Kažkiek jaučiuosi Lozorium.
Widzę sytuacje, Matau situaciją, w których inni mi nie pomagają. kuriuose nepadeda kiti man. Nawet nie widzą, że czegoś potrzebują. Netgi nemato, kad man kažko reikia. To jednak Tai vienok, każdy z nas jest trochę bogaczy. kiekvienas iš mūsų yra truputį turtuolis. Może nie ze względu na nasze cudowne stroje, Galbūt ne dėl mūsų puikios aprangos, ale dlatego, że nie widzimy miejsc, bet dėl to, kad nematome vietų, w których przychodzi Bóg į kurias ateina Dievas i zachęca nas do działania. ir skatina mus veikti. Obecność Jezusa Jėzaus buvimas wzywa nas do reakcji, do działania. kviečia mus veiklai. I mogę powiedzieć, ale ja Ciebie nie widziałem. Ir galiu pasakyti, bet aš tavęs nemačiau. Jestem Bartymeuszem, Esu Bartimėjų, nic nie widzę, nieko nematau, nie moja wina. ne mano kaltė. Możemy próbować się tak tłumaczyć, Galime bandyti taip aiškintis. ale prawdą jest, Bet yra tiesa, że na tyle każdy z nas otrzymał łaski, kad kiekvienas iš mūsų gavo tiek malonės, że możemy rozpoznać, gdzie przychodzi Pan kad galime atpažinti, kur ateina viešpats i gdzie potrzebna jest nasza reakcja. ir kur reikalinga mūsų reakcija. Pamiętacie, co mówi Jezus Atsimenate, ką sako Jėzus? pod koniec Ewangelii Mateusza? Mato Evangelijos pabaigoje. Byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Buvau alkanas, o jūs nedavėte man valgyti. Chciało mi się pić, nie daliście mi Man pić. norėjosi gerti, jūs nedavėte gėrimo. Jezus nie mówi, robiliście straszne rzeczy. Jėzus nesako, darėte baisius dalykus. Nie, on mówi, nie robiliście dobrych rzeczy. Ne, jisai sako, nedarėte gerų dalykų. Nie odpowiadaliście na moją prośbę. Neatsakėte į mano prašymą. I o tym jest ta dzisiejsza przypowieść. Ir apie tai yra šiandien šios dienos palyginimas. Że Bóg będzie dawał ci Kad Dievas duos tau, takie sytuacje, davinės tau tokias situacijas, w których Jego obecność nie jest oczywista. kuriuose jo buvimas nėra akivaizdus. Przeczytajmy ostatnie zdanie drugiego czytania. Perskaitykime paskutinį sakinį antrojo skaitinio. One jest dosyć długie, Jis gana ilgas. ale zróbmy może tak, że przeczytajmy sobie tutaj. No, powiedzmy odtąd. Mówimy o Panu Jezusie, Kalbame apie Jėzų, który ma się objawić i coś nam dać. kuris turi apsireikšti ir kažką mums duoti. Już nie jest ważne co, Jau nesvarbu ką, ale ważne co jest o nim napisane. bet svarbu, kas apie jį parašyta. Czyli weźmy od to. Vienintelis. Jo, jo. O, tai znaczy pół zdania zaczynać? Tak, tak. To ja czytam? Dobra. Vienintelis jo valdovas, karalių karalius ir viešpačių viešpats, vienatinis nemirtingasis, kuris gyvena neprieinamoje šviesoje, i uwaga, dėmesio, kurio joks žmogus neregėjo, ir negali regėti. No to jak? Tai kaip? To jak nie mogę go zobaczyć, Kaip negaliu jo pamatyti? to gdzie jest problem? Tai kur yra problema? Ale Bet mówimy tutaj o chwale Jezusa. čia kalbame apie Jėzaus garbę. Król królów, Karalių karalius, Pan panów. viešpačių viešpats. Spójrzcie tam, Pasižiūrėkite ten. widać króla, Matosi karalius, Pana panów. viešpačių viešpats. Nie, widać człowieka, który przegrał. Matome žmogų, kuris pralaimėjo. Najmocniejszy król Galingiausias karalius nie pozwoliłby się pokonać. nesileistų, kad jis būtų nugalėtas. Więc Paweł mówi o chwale. Taigi Paulius sako apie Jėzaus šlovę. Na razie tej chwały nie widzimy. Kol kas to šlovės nematome. Widzimy przychodzenie Jezusa w prostych znakach, Matome Jėzaus ateimą paprastuose ženkluose, takich jak Eucharystia. tokiuose kaip Eucharistija. Ale Jezus przychodzi też przez drugiego człowieka. Bet Jėzus taip pat ateina per kitą žmogų. I tutaj uczymy się go rozpoznawać. Ir čia jau mes mokomės jį atpažinti. Więc Ewangelia dzisiaj mówi o tym, Taigi šios dienos Evangelija kalba apie tai, że każdego dnia, kad kiekvieną dieną, bo powiedziane jest o bogaczu, nes pasakyta yra apie turtuolį, każdego dnia świetnie się bawi. kiekvieną dieną jisai puikiausiai potaudavo. To znaczy, że każdego dnia Tai reiškia, kad kiekvieną dieną Bóg będzie dawał ci okazję, Dievas davinės tau progas, żeby spotkać Łazarza kad sutiktum Lozorių. w taki
tokiu ar vienu ar kitu būdu. I twoim zadaniem jest go rozpoznać Ir tavo uždavinys yra atpažinti, i zareagować. jis sureaguoti. I tu nie chodzi o to, Ir čia neina kalba apie że tai, to będzie ktoś bezdomny. kad tai bus kažkas, kuris neturi namų. To jest najprostsze. Tai yra paprasčiausia. U nas w Gdańsku Pas mus Gdanske bezdomni przychodzą codziennie do benamiai każdego jedzenia. kiekvieną dieną ateina gauti maisto. A ja bym mógł powiedzieć, Aš galėčiau pasakyti, wiecie jak ja jestem dobrym człowiekiem. žinote, kokiu geru žmogumi aš esu. Codziennie pomagam Kiekvieną Lazarzowi. dieną padedu Lozoriui. Jak pięknie. Kaip gražu, Jak ja jestem dobry. koks esu geras. Trochę za łatwe by to było. Truputėlį per lengva tai būtų. Myślę, że Jezus wzywa nas do rzeczy trudniejszych, Manau, kad Jėzus kviečia mus sungesniem dalykam, których odkrycie wymaga od nas kurių atradimas reikalauja iš mūsų pewnego wysiłku. tam tikro pastangų. Łatwiej jest dać kanapkę ubogiemu, Lengviau yra duoti sumuštinį vargšui, niż spokojnie porozmawiać z mężem negu ramiai pakalbėti su vyru albo z żoną, arba su žmona. albo z człowiekiem, który mnie denerwuje. Arba su žmogumi, Denerwuje. kuris nervina. Więc Bóg daje nam wyzwanie, Taigi Dievas mums kelia iššūkius, trudne zadanie. sunkius uždavinius. Tak jak macie zadanie domowe, Taip kaip turite namų darbus, tak Bóg nam daje zadanie domowe. taip pat ir Dievas duoda mums namų darbus. Ale zobaczmy jeszcze, co się dzieje z Łazarzem. Bet pasižiūrėkime, kas dar vyksta su Lozoriumi. Czytamy, że umarł bogacz Skaitome, kad numirė turtuolis i został pogrzebany. ir buvo palaidotas. W czasach biblijnych, Biblijų laikais, jeśli by ktoś nie był pogrzebany, jeigu kas nors nebūtų palaidotas, to jest znak, że wspólnota, w której mieszka, tai ženklas, kad bendruomenė, kurioje jis gyvena, nie chce go znać. nenori jį žinoti. O, to nie, weźcie go. Pasiimkite jį. Jeśli jest bogacz pochowany, Jeigu yra turtuolis palaidojimas, to znaczy, że ludzie go szanowali. tai reiškia, kad žmonės jį gerbė. Czyli dostał pewną chwałę od Tai, ludzi. tai yra, gavo tam tikrą garbę nuo žmonių. Ale jednocześnie Bet kartu jest to taka sucha informacja. yra čia tokia sausa informacija. Umarł i był pogrzeb. Mirė ir buvo palaidotas. No i tyle. Tai tiek, Mało. per mažai. Bo o Łazarzu dowiadujemy się więcej. Nes apie Lozorių mes sužinome daugiau. Został zaniesiony. Buvo nuneštas To jest takie słowo, które może określać takie delikatne niesienie. toks žodis, kuris gali reikšti tokį subtilų nunešimą, perkelimą. I Ir, na łonie Abrahama. ir padėtas į Adomo prieglobstį. Abrahama. Abroma. Jo. Dziwne określenie. Keistas apibūdinimas. Raczej łono to trudno, żeby Abraham miał łono. Prieglobstis, iščios, tai sunku pasakyti, kad jis Abromas turėtų. Ale tutaj mówimy o takim miejscu Bet čia kalbame apie tokią vietą, bardzo osobistym, labai asmenišką vietą, bardzo bezpiecznym. labai saugią vietą, Tak jak dziecko jest w łonie mamy. taip kaip iščiose yra kūdikis. Tylko jeszcze w dwóch miejscach w Ewangelii Tik tai dar dviejose vietose to Evangelijoje słowo się pojawia ta žodis atsiranda, w odniesieniu do relacji ludzi. kalbant apie santykius su žmonėmis. Na początku Ewangelii Jana, Jono Evangelijos pradžioje, pamiętacie, na początku było słowo. atsimenate, pradžioje buvo žodis. I Jan mówi, że Jezus Jonas sako, kad Jėzus był w łonie Ojca. buvo tėvo iščiose. To jest ten znak bliskości. Tai yra tas artumo ženklas. Jakby położyć maleńkie dziecko Tarsi padėti mažą vaiką na kolanach mamy. ant mamos kelių. Najlepsze miejsce na świecie. Geriausia pasaulyje vieta. I drugi fragment, Ir kita ištrauka, kiedy jest ostatnia wieczerza kuomet yra paskutinė vakarienė i Jan leży na piersi Jezusa. ir Jonas yra priglūdęs prie krūtinės Jėzaus. To też jest to słowo, Tai čia taip pat yra tas žodis, które dosłownie mówi o takim intymnym, wewnętrznym miejscu. kuris pažodžiui kalba apie tokią intimę vidinę vietą. Więc Łazarz jest złożony
na łonie Abrahama, Taigi Lozorius yra padėtas Abraomo įsčiose, jak małe dziecko. kaip mažas vaikas. I Pismo Święte mówi, że zawsze najpiękniej pociesza matka. Ir šventas raštas sako, geriausiai paguodžia motina. Ale ja pocieszam jeszcze mocniej, mówi Bóg. Bet aš paguodžiu dar stipriau, sako Dievas. Moje pocieszenie wchodzi do serca. Mano paguoda įeina į širdį. Więc to jest informacja, Taigi tai yra informacija, jak cudownie toczy się życie po śmierci kaip Łazarza. nuostabiai vyksta gyvenimas po Lozoriaus mirties. A co z bogaczem? O kas su turtuoliu? Niczego się nie nauczył. Nieko neišmoko. Kiedy jest w otchłani i cierpi, Kada yra bedugnėje ir kenčia, ciągle mu się wydaje, że może decydować. nuolat jam atrodo, kad jis gali pats spręsti apie viską. Wydaje mu się, że Łazarz jest ciągle sługą. Jam atrodo, kad Lozorius nuolat yra dar tarnaujantis. I mówi, Abrahamie, wyślij Łazarza, Ir sako, Abraomai, pasiūsk Lozorių, niech mi pomoże. tegu man padeda. Nie można, mówi Abraham. Negalima, sako Abraomas. Aha. To poślij go Tai do moich pasiūsk braci. jį pas mano brolius. Ale Łazarz nie jest twoim sługą. Bet Lozorius nėra tavo tarnas. Niczego się nie nauczyłeś. Nieko tu neišmokai. On nie jest w otchłani dlatego, że był bogaty. Jis nėra bedugnė dėl to, kad buvo turtuolis. Jest dlatego, że nie rozpoznał, kim jest Łazarz. O dėl to, kad jis neatpažino, kuo yra Lozorius. Nie rozpoznał ani za życia, Neatpažino nei gyvendamas, że Łazarzowi trzeba było kad pomóc. Lozoriui reikėjo pagalbos. I nie rozumie, kim jest Łazarz też po śmierci. Ir taip pat nesupranta, kuo yra Lozorius po mirties. Więc możemy być takim bogaczem, Taigi galime būti tokiais turtuoliais, któremu się ciągle coś wydaje. kuriam nuolat kažkas rodosi. I ta Ewangelia przypomina nam, Ir ta Evangelija primena mums, że musimy mieć otwarte uszy kad turime turėti atviras ausis i będziemy popełniać grzechy. ir darysime nuodėmes. Jeszcze wiele błędów przed nami, Dar daug klaidų prieš mus. ale jeśli uważnie słuchamy, Bet jeigu atidžiai klausomės, to zawsze usłyszymy głos, tai visada išgirsime balsą, który mówi nam, co jest dobre, a co nie. kuris sako, kas yra gero ir kas ne. I co trzeba zrobić Ir ką reikia padaryti w tej czy w tamtej sytuacji. toj ar anoj situacijai.